الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Цо дарс нилъер гьоркьоб хутӀана, цо унтун лъикӀ гьечӀогун вукӀиналъ. Иншаллагь, нилъеца жакъа бицинаха цебе букӀаралъул продолжение. 57-леб страницаялда руго нилъ жакъа. «Кунузул аман мин фитани заман» абулеб тӀехьалъул. Гьаниб абулеб буго гьадинан: «مهم», кутакалда кӀвар бугеб бакӀ. «تسليط الخلق على العبد رحمة في صورة نقمة». Аллагьас цо жиндирго лагъасде тӀаде халкъ тӀами кколилайин абулеб буго балагьалъул сураталда бугеб рахӀмат. Балагьалъул сураталда бугеб рахӀмат кколин абулеб буго жиндирго лагъасде тӀаде Аллагьас халкъ тӀами. Гьанже ШагӀранияс абулеб буго гьадинан: «ومما أنعم الله تبارك وتعالى علي», ТӀадегӀанав Аллагьас дие нигӀмат кьураб жоялдасан ккола, «عدم اشتغالي بمقابلة من آذاني», дие зарал гьабурав чиясдалъун машгъуллъунгутӀи. Ай, гъосда тӀаде гӀадада дирго драгоценный заман хвезе гьабунгутӀи. Гъов чияс данде жо гьабулайин абун, гъоси отомстить гьабулайин абун, рецӀел босулайин абунха. «وتنقيص من نقصني», гьединго дун гӀадамаз цеве мукъсаналлъун гьавурав чи мукъсан гьавичӀого тей. Мисал, мукъсан гьави кин букӀунеб? ГӀадамаз цеве, мисал, дида ахӀдолев вуго цо чи, мун гӀабдалин абунха, мун гьадинавин, мун додинавин абун мукъсан гьавулев вуго дун. Мисалалъе, гьединан гьесие данде жаваб кьечӀого тей, гьебги бугила Аллагьас дие нигӀматлъун кьураб жойин абулев ШагӀранияс, къуддиса сирругьу. «وإنما أرجع إلى تفتيش نفسي». Щиб хайли жинца гьабулеб? Дица байбихьулила, гъов чияс абураб дида жаниб бугищали бавайзе. Мисалалъе, гӀабдалин абун тани, гӀабдал вугодай дунин абун бавайзе байбихьулила дица дунго. «وأكثر من الاستغفار». Цоги щиб гьабулеб? Цоги мунагьал чури тӀалаб гьаби цӀикӀкӀине гьабулила. Астагъфируллагь абиха цӀикӀкӀине гьабулила. «والاشتغال بالله عز وجل». Гьединго Аллагьасдалъун машгъуллъиги цӀикӀкӀизе гьабулила жинца. «وشهود أنني جالس بين يديه تعالى». Гьединго дида бихьи, дир рекӀеда бихьи цӀикӀкӀизе гьабулила дун Аллагьасда цеве гӀодов чӀун вуги гӀадинан. Дун Аллагьасда цеве гӀодов чӀун вукӀин дида бихьи цӀикӀкӀизе гьабулила. То есть, дун гъапулго вукӀиналъ, Аллагьасде тӀамураб жоян ракӀалдаги ккун, Аллагь цӀикӀкӀун ракӀалда кквезе хӀаракат бахъулел жинца. «وهو يرى صنيع عبده في». Жинда ракӀалда кколила, Аллагьасда бихьулеб бугин жиндир лагъзадерица дие гьабулеб бугеб зарал. Гьедина ракӀалда ккун чӀолила жив. «ومن كان مشهده هذا حمل أذى الثقلين». Вай цо, щив чиясул машгьад гьаб батананиги, гьаб состояниеха, щив чиясул гьаб батананиги, гьале гьаб гьабсагӀат бицараб, ШагӀранияс гӀадинан гьабунел лъицаги, гьев чияс гьаб дуниялалда тӀад ругелщинал гӀадамазулги жундузулги зарал барччизе бугила. Барччизе бугин абуралъул магӀна кинан? Гъоза данде зарал гьабичӀунха. Барччун гъобгун чӀезе вугила гьаб машгьад жиндир бугев чи, то есть Аллагьасул рахъалдасан гъоб бачӀунеб букӀин бихьулев чи. «وأيضا فإني أعلم أن الحق تعالى لا يسلط الخلق بالأذى على أحد وهو حاضر بين يديه أبدا». Гьединго дида лъалин абулего ШагӀранияс, ТӀадегӀанав Аллагьас Цониги чиясде жиндирго халкъ тӀаде тӀамуларелъи, гъов чи Аллагьгун кидаго хӀузуралда вугегӀан заманаялъ. Араб дарсидаги абулеб букӀана нилъеца. Нилъеда тӀаде бачӀунебщинаб балагь бугин, нилъеда Аллагь кӀочон тараб мех. Аллагь кӀочон теялъ бугеб жо. Цинги гьасги абулеб буго, дида лъалилаха Аллагьас тӀаде тӀамуларелъи, гъов Аллагь кӀочон тараб мехалъ гурого. Хадуб Аллагь кутакалда кӀвар бугеб бакӀ буго хадуб. «وإنه ما سلط على أحد بالأذى إلا لغفلته عنه». Гьединго жинда лъалилан абулеб буго, цониги чиясда Аллагьас тӀаде тӀамичӀолъи чи, жив гьев Аллагьасдасан гъапулго вукӀиналъ гурого. «فيريد بذلك الأذى». Гьанже Аллагьасе щибха бокьун бугеб? Нилъеца авалалда абичӀищха заглавиялда, балагьалъул сураталда бугеб рахӀмат бугинха, гӀадамазул зарал тӀаде тӀамиха нилъеде. Балагь гьанже кин букӀунеб? Аллагьасда вихьулев, мисалалъе, жиндирго лагъ жиндаса гъапулго вукӀин. Гьанже бокьулев Аллагьасе нилъ жиндаго руссинаризе. Щиб абулеб Аллагьас? ТӀаде тӀамула цо чи зарал гьабизе. Гьанже цинги нилъ Аллагьасде руссинарищха, Аллагьасде кӀанцӀиларищха нилъ? Я БетӀергьан Аллагь, цинги мун дида тӀаса лъугьа, дун дудаса гъапулго вукӀиналъ, ккараб жо буго гьеб, нилъ абунха. Гьеле гьеб рахӀмат бугила гъоб бакӀалда жаниб. Гьале цоги нухалъ цӀализе буго гьаниса: «فيريد بذلك الأذى رجوع عبده إليه بالالتجاء ليدفع ذلك الأذى عنه». Аллагьасе бокьун буго гъоб заралалдалъун жиндирго лагъ жиндихъего вуссине, жиндихъего кӀанцӀизе, Аллагьас гьесдасан гьеб зарал борхизе букӀине, нахъ чӀвазе букӀине. «وكان في تسليط الخلق على العبد رحمة في صورة نقمة». Гьединлъидал Аллагьас жиндирго лагъасде тӀаде халкъ тӀамиялъулъ бугилан абулеб буго рахӀмат, балагьалъул сураталда жо бугеб. «وقد جربنا فما وجدنا لتسكين الفتن أسرع من الاشتغال بالله». Нижеца хӀалбихьанин абулеб буго ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, нижедаги батичӀила тӀаде щвараб питна ссине гьабиялъе, гӀодов буссине гьабиялъе хехаб дару Аллагьасдалъун машгъуллъи гурого. Ай, Аллагь рехсей гурого. Цинги, «وتفتيش النفس في جنايتها», гьединго нижерго нафсазул цӀех-рех гьабиги гурого, щибдай гъолъ гьабун танайин абун, щиб мунагьдай гьабуна абунха. «وكثرة الاستغفار», гьединго истигъфар гӀемер гьабиги гурого. Хадуб, «ولذا قالوا», гьелъие гӀоло абуна: «إذا اشتغل الناس بك فاشتغل أنت بربهم». ГӀадамал дуда рихьидал, дудалъун машгъуллъун, дудалъун машгъул, дуде тӀаделъун, мунин абунани Аллагьасдалъун машгъуллъайила. Дуда ракӀалда щвела Аллагь, Аллагьги ракӀалда ккун чӀайила мун. «فإن بيده زمام أمورهم». Щайилан абунани, Аллагьасухъ кодобе чӀолохъ жо гӀадамазул. У абун, бокьараб цӀан чӀезарул Аллагьас гъов. Нилъ Аллагьасдалъун машгъуллъун чӀанани. «ولا تقابلهم تتعب وتزداد من الأذى». Амма гъозда данде жойилан абунани дуца гьабугейила, мун сваказе вугила. Мун сваказе вугила гъозул заралалдасан. Гуро, мун сваказе вугила, гъозул заралги дуе цӀикӀкӀизе бугила. Живго танани гъов чи, нилъеда тӀаде лъарав чи, гъов гӀодов вуссинарищха? Нахъ-нахъуги гъосухъе ун, гъосе рагъдолел ругонани, гъоса тенколел ругонани, гъос нахъ-нахъуги гьабиларищха зарал? Гьелсинги Аллагьасде вуссунги чӀун, истигъфарги гьабун, дудаго жаниб дурго гӀунгутӀабиги рихьун чӀананиго дуе кӀудияб маслихӀат букӀине бугин абулеб буго. «غالب الناس عنه غافلون». Гьанже гьалаб нилъеца бицараб жо, гӀемерисел гӀадамал жиндасан гъапулав жо бугин абулеб буго. Гьалаб нилъеца бицараб жоха. «وقد غفل عن هذا المعنى غالب الناس». ГӀемерисел гӀадамал гьаб магӀналдаса гъапуллъана. «فلم يرجعوا إلى الله تعالى», жал ТӀадегӀанав Аллагьасдаги руссинчӀо. Жодеда цо чи тӀаде лъараб мехалъ, зулмуялдалъун. «ولم يستغفروه من ذنوبهم». Гьел чагӀаца Аллагьасда гьаризеги гьаричӀо жодор мунагьал чурейин абун. «واشتغلوا بمقابلة من آذاهم». Гьелги машгъуллъана жодое зарал гьабурал чагӀазда данде зарал гьабиялдалъун. فمزق بعضهم أعراض بعض تارة بأصحابهم. Цинги цояца цоязул къадру-къиматалги тӀутӀуна, тӀутӀун гӀодорана къадру-къиматал, ялъунани жодорго лъалел чагӀазалъун. Мисалалъе, кинаб букӀунеб? Цо чияс тӀаде зулму чагӀи тӀаде ккараб мехалъ гъос балагьула гъоза данде ритӀизе чагӀи. Ццагьа къуват бугелха. Цинги яги асхӀабзабазалъун, وتارة بأنفسهم, яги жодоцаго байбихьула гъоза данде къеркьезе. إما باللفظ وإما بالتوجه إلى الله تعالى بالدعاء عليهم. Ялъунани гъозе цо квешаб рагӀи абун, ялъунани Аллагьасда гьарун квешаб дугӀаялдалъунха, квешаб жо гьарунха гъозе Аллагьасда. Я БетӀергьан, дуца гъол тӀатӀали ккезаре, я БетӀергьан, дуца гъозул магӀишат гӀодоб ккезе гьабе, цинги гьелда рекъараб цогидабгиха. Яги гьединан. فعدموا النصرة من الله تعالى. Гьеб мехалъ гьел гӀадамазда Аллагьасул рахъалъан кумекги батуларилан абулеб буго. Аллагьасул кумек гьеб мехалъ батуларо. Жалго яги, жалго машгъуллъанани гъо гӀадамаздехун данде зарал гьабизеха, ялъунани жодорго асхӀабзаби ритӀанани гъоре, жодор лъалел чагӀи, ялъунани гъозе квешаб дугӀа гьабунани. Аллагьас гьел чагӀазе кумек гьабизе гьечӀоин абулеб буго. Хадуб ثم لا يخفى عليك أن تسليط الناس بالأذى على الفقير قد يكون بذنب سلف. Хадубги дуе балъго гьечӀоин абулеб буго. ТӀадегӀан Аллагьас заралалдалъун цо чиясде, цо муридасде тӀаде гӀадамал тӀами, гъоб цин-цин букӀуна гъосул цебе араб мунагьалъухъ. وقد يكون محض اختبار من الله تعالى لا بسبب ذنب. Цо-цо мехалъ букӀуна гӀицӀго Аллагьасул рахъалъан бугеб хӀалбихьи. Мунагьалдалъун гуро, мунагь гьабиялъун гуро. ГӀицӀго Аллагьасе хӀалбихьизе бокьун. فاللائق بأمثالنا الأول. Нехеда рехаразда рекъараб тӀоцебесеб бугила. Щиб жо гъоб? Мунагьалдалъун ккун букӀин гъоб. Нехеда рехаразеха. Хадуб, واللائق بالأولياء الثاني. Вализабазе рекъарабни кӀиабилеб бугила. То есть, нехеца, нехеде балагь щвараб мехалъ, нехеца абизе буго, мунагьалдалъун щванин абун. Валиясде тӀаде зарал щванани, нехеца абизе буго, Аллагьас хӀалбихьулеб буго гъосулин абун. Мунагьалъухъин абизе гьечӀо. Гьанже, ثم إن الأولياء إذا اختبروا فمنهم من يتفضل الله تبارك وتعالى بخروجه كالذهب الخالص. Гьанже, масала, ТӀадегӀан Аллагьас жиндирго вализабаса цо валиясул хӀал бихьанани, гьезда гьоркьор руго Аллагьасул цӀобалдалъун гьеб хӀал бихьиялдаса къватӀире бацӀцӀадаб месед гӀадин къватӀир рахъунел. БацӀцӀадаб месед гӀадин къватӀир рахъунел. То есть, гъоб испытание проходить гьабулел чагӀи ругила вализабазда гьоркьоб. Хадуб, ومنهم من يخرج كالنحاس فيظهر له بذلك كذبه في دعواه مثلا. Вализабазда гьоркьов вугила, жив пахь гӀадин къватӀив вахъулев. Месед гӀадин гуроха, пахь гӀадин къватӀив вахъунев. И гьелдалъун гьесул бугеб гьересияб дагӀба бай тӀатунеб, гьересияб букӀин. Мисал, цо валияс дагӀба балев вуго, дун вуго кутакал кӀудияв шайх. Гьеб мехалъ ТӀадегӀан Аллагьас гъосие хӀал бихьиялъе тӀаде цо жо тӀамулеб буго. КӀолей гьечӀо гъосал хӀехьезе. Гьелдалъун загьирлъулев вуцинги гъов вукӀун гьечӀолъи гъодинав. Пахь гӀадин къватӀив вахъуневха. Гьединан хӀалбихьулев Аллагьас. والاكتفاء به بعلم الله تعالى دون خلقه. Гьанже гъоб гӀадамаз цеве къватӀи чӀвазе гьавичӀогунги вукӀинеги бегьула Аллагьас гъовха. Гъолдалъун цохӀо Аллагьасда жиндаго лъазе вукӀине гъов щив вугевщал. Мисал, бокьарав чияс абизе бегьула, дун вали вуго Аллагьасулин абун. Бегьуларищха? Гьединан абун гӀоларелъулха, Аллагьас хӀалбихьизе ккеларев гъов чиясул. ХӀалбихьизе кколелъул гъосул. ХӀалбихьана, кӀвечӀо гъоб хӀалбихьи, вообще, хӀехьечӀо гъоб хӀалбихьиха гъос. Гьеб мехалъ гъов кколароха унго-унгояв вали. وسمعت أخي أفضل الدين رحمه الله يقول, дида рагӀанани абулеб буго дир вац Афдалуддиница абулеб, жинда Аллагь гурхӀаяв: ابتلاء الأنبياء عليهم الصلاة والسلام ليس كفارة لذنب ولا اختبارا. Аварагзабазде балагь рещтӀин абунани, гьеб букӀунаро яги мунагьалъе гӀоло, яги хӀалбихьиялъе гӀоло букӀунарила. Сундуе гӀолоха букӀунеб? لعصمتهم, щай гъол букӀунари гъози гъуна мунагьалъе гӀоло, щайгурелъул гъол цӀунарал ругелъул мунагьалдасан. Гьединго гъол Аллагьас хӀалбихьизе рес гьечӀо гъозул, гьадинги уже хӀалбихьарал чагӀи рукӀун гурого аварагзабилъун ритӀизе рес гьечӀелъулха. Щайха гъозде балагь речӀчӀуни, وإنما ذلك ليتأسى بهم قومهم وأتباعهم. Гъозде Аллагьас балагь рещтӀулин абулеб буго, гъозул умматалъ гъоздасан мисал босизе букӀине. Балагь рещтӀараб мехалъ кинан рукӀине кколел, щиб гьабизе кколеб, бихьизе букӀине нилъеда. Нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щиб гьабулеб букӀараб балагь рещтӀараб мехалъ? ЛъикӀаб дугӀа гьабулеб букӀана гъов чагӀазе. Аллагьасде кӀанцӀулев вукӀана сразуго, вугичӀищха? Гьеб буго нилъее мисал ккун. Гьединго цогидал аварагзабазда рещтӀарабгиха. Гьанже фаидатун нафиса абулеб заголовок буго хадусеб темаялъул, кутакалда багьа тӀадегӀанаб пайда, ценный пайда абураб магӀнаха. قال القطب الشعراني في مننه. КъутӀбу ШагӀранияс абуна жиндирго Минан абулеб тӀехьалда. ثم لا يخفى عليك يا أخي أن الحق تعالى لا ينتصر قط لعبد من عبيده وهو مستند إلى أحد من خلقه. Дуда лъай, дуе балъгояб гьечӀо, я дир вац. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас квер бакъуларо цо жиндирго лагъасе, жиндирго тушбабазда тӀад. Гъов жиндирго лагъ цоги чиясе мугъчӀвай гьабун ватанани. Аллагь гуресдеха. Мисалги, дие цо чияс зарал гьабунани, дир буго уверенность, дица мугъчӀвай гьабун буго цо дир, цо къуват бугев вацасде. Гьев дир вацас гьабула гьази-гьези жойин амуха. Аллагь ракӀалда щолел гьечӀо дида. Дир вац ракӀалда вуго. Дир вацас гьабуна жой-жойин абун ракӀалда кколеб дида. Всё, Аллагьасде квер бакъизе гьечӀо. Аллагьасда вихьанани дун цоги чиясде, жиндирго гурого цоги чиясде мугъчӀвай гьабун вукӀин, Аллагьас квер бакъизе гьечӀо. إلا إن جعله واسطة ولم يقف معه. Гьев лагъас гьев чи васитӀалъун гьавураб мехалъни хутӀун, амма гьесда аскӀов чӀечӀогун. Кинан, дида ракӀалда кколеб буго, Аллагьас квер бакъила дие, гьав дир вацги гьоркьов ккун. Гьев васитӀалъун вукӀина, гьев сабаблъун ккела Аллагьас дие квер бакъиялъе абун ракӀалда батанани, только Аллагьас абун абураб магӀнаялдаха, Аллагьас дие квер бакъула, гьав чи гьоркьов вугун. Гьеб мехалъги Аллагьас квер бакъула. Аллагьас квер бакъизе буго дир тушбабазда тӀад. فإذا نظر الحق تعالى إلى عبده ورآه مستندا إليه وحده، فهناك لا تتخلف عنه نصرة الحق تعالى. ТӀадегӀанав Аллагь жиндирго лагъасде ваккидал, Аллагьасдаги бихьидал, гъосул ракӀ цохӀо Аллагьасде мугъчӀвай гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьасул квер бакъи, Аллагьасул кумек нахъ бахъизе гьечӀила. Аллагьас квер бакъизе буго гьев чиясе. وفي الحديث القدسي, хӀадисул къудсиялда абулеб буго гьадинан Аллагьас, бавай цо: وعزتي وجلالي لا ينتصر بي عبد من عبيدي أعلم ذلك من قلبه يقينا فيكيده أهل السماوات وأهل الأرض إلا نصرته عليهم. Дир тӀадегӀанлъиялъ хӀаги, абулеб Аллагьас, дир тӀадегӀанлъиялъ хӀаги. ЦогӀаги дир лагъас дидасан квербакъи тӀалаб гьабуларо, кумек тӀалаб гьабуларо. Дида гьесул рекӀехъин гьеб якъинго хъалиги букӀадго. Хадуб ракьалдаги зобалаздаги ругел щинаца гьесие макру гьабунаниги, дица гьесие квербакъизе буго гьезда киназего тӀад. Зобалаздаги ракьалдаги ругел щинал чагӀи рачӀана мисалалъе, дие макру гьабизе, хӀилла гьабизе. Дица гьел киназего тӀад гьев бергьизавизе вугила, абулеб Аллагьас. Дида гьаниб ракӀалда щвана гьаб жо цӀалараб мехалъ, цо Эртугрул абулеб фильм буго гьабсагӀат туркаца бахъулеб. Гьеб бакӀалдаха гьесда данде къеркьуларев, гьесда данде вахъичӀев чи цониги хутӀичӀо. Амма гьев Аллагьас хвасарги гьавуна кидаго. Гьел тушбабаз тӀад гьесул кверги бакъана. Цинги, ну, гъосул шайх вуго МухӀиддин ГӀараби. Нилъеда киназего лъалев МухӀиддин ГӀараби вуго гъосул шайх. Гъос цинги гъова балагьарав чиясда бихьун батила гъоб, тушбабаца загьруялъ ЧӀвананиги, МухӀиддин ГӀарабияс гьарун Аллагьасдагун гьав чӀаго гьавуна. Гьелцинги гьеле гьединаб квербакъула Аллагьас, тӀубараб ракьалъул агьлуго бачӀананиги нилъее хӀилла-макру гьабизе. Гьагъадин чӀаго гьарунцин толаро Аллагьас нилъ кумек гьабичӀого. انتهى إدخال ما أردنا إيراده في هذا المقصد. Гьанже гьаб бакӀалда лъугӀанин абулеб буго, МухӀаммад ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу, нилъее гьаб тӀехьалда хъвазе бокьун букӀараб тема. Гьаб кинаниги балагьал тӀаде рещтӀиялъулги хӀакъалъулъха, цинги гьелъул хӀакъалъулъ. Гьанже щиб гьаб бихьизе бугеб? الآن في ذكر ما هو المقصود من المقصد من أسباب حصول الفرج وانكشاف الكرب. Гьанже нилъеца рехсезе бугин абулеб буго, гьаб нилъер тӀехьалдаса макъсудлъун бугеб жоха, гъоб цо чиясе тӀаде цо проблемаби яги цо балагьал рещтӀараб мехалъ, гъол тӀаса ине гьаризе сундалъун кӀолеб. Сундалъун гъол тӀаса ине гьарулел, гьезул хӀакъалъулъ, гьеб жоялъул хӀакъалъулъ бицине бугила. ونقول بحمد الله تعالى وتوفيقه, нилъецаги абила, Аллагьасе рецц гьабиялдалъун, цинги Аллагьасул тавфикъалдалъун, гьелдасан буго, абулеб буго, нижеца гуроха, СахӀихӀул Бухариялдаги СахӀихӀул Муслималдаги рехсараб жо буго гьелдасан. Гьеб, балагь яги цо проблема тӀаде бачӀаран гъоб тӀаса нахъе босулеб жо лагъасан. Ибн ГӀаббасидасан бицунеб, радияллагьу тагӀала гӀанхума, анна Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кана якъулу гӀиндал карб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо ургъел тӀаде бачӀиндал абулаанила гьадинан: «Ла илагьа иллаллагьул гӀазимул хӀалим». Жиндие лагълъи гьабизе ккун, лагълъи гьабизе жо гьечӀо, цо вати тӀадав Аллагь гурого, жив тӀадегӀанав, жив хӀалимав. Ла илагьа иллаллагьу раббул гӀаршил гӀазим. Гьедин ва ла илагьа иллаллагь, жиндир тӀадегӀанав гӀаршалъул бетӀергьанлъун жив вугев. Ла илагьа иллаллагьу раббус самавати ва раббул арди раббул гӀаршил гӀазим. Гьединго ла илагьа иллаллагь, жив зобалазулги ракьазулги бетӀергьанлъун вугев, гьединго тӀадегӀанаб кӀудияб гӀаршалъул бетӀергьанлъунги жив вугев. Гьединан абулаанила аварагас цо ургъел тӀаде бачӀиндал. Цоги нухалъ абулеб буго: «Ла илагьа иллаллагьул гӀазимул хӀалим. Ла илагьа иллаллагьу раббул гӀаршил гӀазим. Ла илагьа иллаллагьу раббус самавати ва раббул арди раббул гӀаршил гӀазим». Ва фи риваятин ли Муслим, Муслимил риваяталда буго гьадинан: «Анна набия саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кана иза хӀазабагьу амрун къала залик». Аварагас цо жо захӀматаб амру тӀаде бачӀараб мехалъ, цо кӀвар бугеб иш букӀунарищха, цо гъазават гӀадинаб, гъода релълъараб, цо иш, кӀвар бугеб иш тӀаде бачӀараб абулаанила гьал рагӀаби. Яхьунани жинде тӀаде цо ургъел тӀаде бачӀараб абулаанила гьал рагӀаби, цо ургъел ккараб мехалъ. Гьединго ва руина фи китаби ат-Тирмизи, гьединго нилъеда бицун буго Тирмизиясул тӀехьалда. ГӀан Анасин радияллагьу гӀангьу, гӀанин Наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Анасидасан, аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, аннагьу кана иза акрабагьу амрун къал. Гьес цо ургъел бугеб иш тӀаде бачӀиндал абулаан гьадинан: «Я ХӀайю, я Къайюм, бирахӀматика астагъис». Я ЧӀагояв, я лъидего хӀажалъуларев Аллагь, дур рахӀматалдалъун дица кумек тӀалаб гьабула. Гьал рагӀабиха: «Я ХӀайю, я Къайюм, бирахӀматика астагъис», абулаанила, цо ургъел тӀаде щвараб мехалъ. Къала ал-ХӀаким, ХӀакимица абулеб буго: «Гьаза хӀадисун сахӀихӀул иснад». Гьаб хӀадис буго жиндир иснад сахӀихӀаб, кьучӀаб. Ва руина фигьи гӀан Аби Гьурайрата радияллагьу гӀангьу, гьединго Тирмизияс тӀехьалда бачун буго гьаб хӀадис, Абу Гьурайратидасан бицунеб, гьес абулеб: «Анна Набия саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кана иза агьаммагьул амру рафагӀа раъсагьу ила ссамаи факъал». Цо иш кутакалда кӀвар бугеб иш тӀаде бачӀиндал, ургъел ккедал цо ишалда аварагас абулаанила гьадинан зодовеги валагьун: «СубхӀаналлагьил гӀазим», абулаанила. «СубхӀаналлагьил гӀазим». Ва иза жтагьада фи ддугӀаи къал. Цинги кутакалда цо Аллагьасде хӀелун дугӀа гьабулеб мехалъ аварагас гьадинан абулаан: «Я ХӀайю, я Къайюм! Я ХӀайю, я Къайюм!» КӀиго Аллагьасул цӀарха. Ва руина фи сахӀихӀай ал-Бухари ва Муслим. Гьединго бицун буго Бухари, Муслимил кӀиялго сахӀихӀалда. ГӀан Анасин радияллагьу гӀангьуясан, къала, гьес абун буго: «Кана аксару дугӀаин Наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам». ГӀемерисеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дугӀа букӀана гьадинаб. Нуса гӀажаиблъи гьабила, гьабичӀого букӀинги бегьула. «Аллагьумма атина фиддунья хӀасанатан ва фил ахирати хӀасанатан ва къина гӀазабаннар». АлхӀамдулиллагь, нехедаги лъалеб гьеб дугӀа, нехецаги гьабулеб. ГӀемерисеб дугӀа букӀун аварагасул гьаб. «Аллагьумма атина фиддунья хӀасанатан ва фил ахирати хӀасанатан ва къина гӀазабаннар». Я БетӀергьан Аллагь, дуца нижее кье дуниялалдаги лъикӀлъи, ахираталдаги лъикӀлъи, дуца нижеги цӀуне жужахӀалъул гӀазабаласан. ЛъикӀлъи абулеб жо кинабго жаниб бачулелъулха лъикӀлъи, дуниялалда бугебщинаб лъикӀлъи, ахираталда бугебщинаб лъикӀлъи. Гьеб гӀеларищха? Цинги Муслимица цӀикӀкӀизабун жиндирго тӀехьалда, «Ва кана Анас иза арада ан ядгӀуа би дагӀватин дагӀа бигьа». Анасие цо дугӀа гьабизе бокьидал, гьале гьаб дугӀа гьабулаанила Анас, радияллагьу гӀангьу. Гьелцинги нехецаги толеб буго гьеб дугӀаялда жакъа дарс: «Аллагьумма атина фиддунья хӀасанатан ва фил ахирати хӀасанатан ва къина гӀазабаннар». Аллагьас къабул гьабеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.